Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ, ааҕыы кыттыылаахтара, мин аатым Попов Сулустаан, Иван Николаевич Гуляев аатынан Туора Күөл орто оскуолатын төрдүс кылаас үөрэнээччитэбин. Дакылаатым темата «Танда Бахсы өйдөбүнньүгэ». Аҕа дойду Улуу сэриитин өйдөбүнньүк бэлиэлэрэ биһиги Биһиги Россиябыт уонна Европа үгүс муннуктарыгар бааллар. Бу өйдөбүнньүктэр кэлэр көлүөнэ ыччакка анаан дойдубут историятын, эһээлэрбит, эбээлэрбит эйэлээх олох иһин хорсуннук охсуспут олохторун туоһута буолар. Бу өйдөбүнньүктэр тугу кэпсииллэрин биһиги билиэхтээхпит, өйдүөхтээхпит, харыстыахтаахпыт. Маннык өйдөбүнньүктэртэн биирдэстэрэ мин өбүгэлэрим олорон ааспыт сирдэригэр сэрии кэнниттэн суох буолбут Танда Бахсы нэһилиэгэр оҥоһуллубут өйдөбүнньүк туһунан суруйарга сананным. Чинчийии сыала: Танда Бахсы өйдөбүнньүгүн историятын үөрэтии, чинчийии соруктара: бастакынан, Россия ханнык өйдөбүнньүктэр баалларын үөрэтии, иккиһинэн, Танда Бахсы өйдөбүнньүгүн историятын үөрэтии, үсүһүнэн, Танда Бахсы өйдөбүнньүгүн көрүү, төрдүһүнэн, түмүк оҥоруу. Биһиги дойдубут Россия араас муннуктарыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин кэриэстиир ытык сирдэр, өйдөбүнньүктэр элбэхтэр. Ол курдук саамай кылгастар кылгастык биллэр өйдөбүнньүктэр тустарынан информация хомуйдум. Москва куоракка биллибэт сыллаат уҥуоҕа, Санкт-Петербург куоракка «Греческим защитникам Ленинграда» диэн монумент, Мурманск куоракка «Защитникам Советского Заполярья годы Великой Отечественной войны» диэн мемориал, Волгоград куоракка турар Мамаев курган мемориальный комплекс онтон да атыттар. Оттон биһиги республикабыт киин куоратыгар биир өйдөбүнньүк миэстэнэн Кыайыы болуоссата буолар. Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгэр эбэлээх эһэм олороллор. Эһэм кинилэр оттуур сирдэрэ Танда үрэх үрэҕэр баар. Оттуур сирдэриттэн чугастыы өлбүт дьиэ сиргэ үс этээстээх ураты көстүүлээх өйдөбүнньүк турар. Бу өйдөбүнньүк туһунан эһэм кэпсээниттэн истэн араас материаллары көрдөөтүбүт, историятын үөрэттибит. Аҕа дойду Улуу сэриитин иннинэ Чурапчы оройуонун Кытаанах нэһилиэгин хоту өттүгэр Танда үрэх тардыытыгар Танда Бахсы нэһилиэгэ баара. Нэһилиэк Кыһыл Танда уонна Каганович аатынан икки холкуостааҕа. Танда Бахсы олохтоохторун ааттара өйдөбүнньүккэ суруллан тураллар. Төрдүн биир сыллаахха уоттаах сэрии саҕаламмыта. Нэһилиэк 32 уола бастакы ыҥырыыга түбэһэн сэриигэ барбыттара. Кинилэртэн 19 буойун сэрии хонуутугар хаалбыттара. Кинилэр ааттара өйдөбүнньүккэ суруллан тураллар. Дьорун икки сыллаахха нэһилиэк икки холкуоһа көһөрүүгэ түбэһэн, кыра оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ тиийэ тиэтэлинэ хомунан, харах уутунан суунан, харахтаан көрбөтөх хоту дойдуларыгар айаннаабыттара. Барыта Когунович холкуостан 59 киһи, Кыһыл Тандаттан 128 киһи көһөрүүгэ барбыттара. Дьон икки төрдүн түөрт сылларга 63 киһи олохтон туораабыттара. Чордон аҕыс сыллаахха дойдуларыгар Когуновичтан 63, Кыһыл Тандаттан 65 киһи төннөн кэлбиттэрэ. Төннөн кэлэн баран Кытаанах нэһилиэгэр холбоспуттара. Мин хос эбээлээх эһэм Елена Егоровна Федот Иванович Максимовтар Кыһыл Танда холкуостан Булуҥ оройуонун Тумат нэһилиэгэр тиийбиттэрэ. Көһөрүүгэ баралларыгар уоллара улахан абаҕабыт Николай Федотович үс саастааҕа үһү. Бастаан тиийэллэригэр туох да дьиэ-уот суох буолан Хос эһэм Скрябин Яков Федорович диэн киһилиин уу аҕалбыт маһын соһон таһааран олорор дьиэ туппуттара. Дьиэлэрин тутан бараннар балыктааһын саҕаламмыта. Хос эһэм Трофимовскай балык субуотугар балыктааһыҥҥа үлэлээбит. Хос эбээм иистэнэр эбит. Төрдүн түөрт сыллаахха иккис уоллара Абаҕабыт Егор Федотович төрөөбүт. Төрдүн аҕыс сыллаахха көһөрүүттэн төннөн Кэлэн баран Аҕа дойду Улуу сэриитин баран өлбүт дьоннорун кэриэстээн чордон 9 сыллаахха өйдөбүнньүгү туппуттара, саас саҕалаан баран сайын бэс ыйыгар бүтэрбиттэрэ. Бу үс этээстээх, 14 миэтэрэ үрдүктээх, кэрэ архитектурнай көстүүлээх сүдү улахан тутуу. Тутаах үлэһиттэринэн 13 киһи үлэлээбиттэрэ. Кинилэр истэригэр мин хос эһэм баара. Өйдөбүнньүккэ сыл аайы элбэх киһи сылдьан ааһар. Былыргы Тарда Бахсы төрүттээх ыччаттары көрөн, харайан, кырааскалаан, өрөмүөннээн, күн бүгүҥҥэ диэри чөл туруктаах аҕаллылар. 75 сыллаахха улахан өрөмүөн ыытыллыбыта. Бу өрөмүөҥҥэ мин хос эһэм маастарынан үлэлээбитэ. Төбө биир сыллаахха Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө улахан капитальнай өрөмүөн ыытыллыбыта. Бу өрөмүөҥҥэ мин эһэм Максимов Иван Федотович убайынаан Петр Федотовичтыын алтыа буолан үлэлээбиттэрэ. Өйдөбүнньүк иккис, үһүс этээһин толору көтүрэн, акылаатын көтөхтөрөн улахан үлэни оҥорбуттара. Мин эһэбинээн өйдөбүнньүккэ баран илэ харахпынан көрөн, оччотооҕу кэмҥэ хайдах курдук сүдү тутууну оҥорбуттарын сөҕөн-махтайан кэллим. Түмүк Кытаанах нэһилиэгин олохтоохторо, ону тэҥэ Танда Бахсыттан төрүттээх дьон, өйдөбүнньүк историятын билиэхтээхпит, ытыктыахтаахпыт, сэриигэ баран охтубут эһэлэрбит, Ону тэҥэ бу өйдөбүнньүгү туппут дьоммутун кэриэстээн, өйдөбүнньүк өссө да өр сылларга үчүгэй туруктаах турарыгар кыһаллыахтаахпыт, харыстыахтаахпыт, болҕомтоҕо тиийэн быһыы баларын.